Les premiers bruits de la rue m'apportent l'ennui de la pluie où ils se morfondent, la lumière de l'air glacé où ils vibrent, l'abattement du brouillard qui les éteint, la douceur et les bouffées d'un jour tempétueux et tiède où l'ondée légère ne les mouille qu'à peine, vite essuyée d'un souffle ou séchée d'un rayon. Ces jours-là, surtout si le vent fait entendre dans la cheminée un irrésistible appel qui me fait plus battre le cœur qu'à une jeune fille, le roulement des voitures allant au bal où elle n'est pas invitée, le bruit de l'orchestre arrivant par la fenêtre ouverte, je voudrais avoir passé la nuit en chemin de fer, arrivé au petit jour dans quelque ville de Normandie, Caubedeck ou Bayeux, qui m'apparaît sous son nom et son clocher ancien, comme sous sa coiffe traditionnelle ou son bonnet de dentelle, la reine Mathilde, et partir aussitôt en promenade, au bord de la mer en tempête, jusqu'à l'église des pêcheurs, protégé des flots qui semblent ruisseler encore dans la transparence des vitraux. Je sais qu'il pleut, et je voudrais être à Bruges, où, près du four rouge comme un soleil d'hiver, les gélines, les poules d'eau, le cochon cuiraient pour mon déjeuner comme dans un tableau de Bruegel. Je me frotte les yeux, je regarde l'heure pour voir si j'aurai le temps d'arriver à Amiens, pour voir, près de la Somme gelée, sa cathédrale, ses statues abritées du vent par les corniches adossées à son mur d'or, y dessiner au soleil de midi toute une vigne d'ombre. Parfois, un matin de printemps égaré dans l'hiver, où la crécelle du conducteur de chèvre résonne plus claire dans l'azur que la flûte d'un pasteur de Sicile, je voudrais passer le Saint-Gothard neigeux et descendre dans l'Italie en fleurs. Hélas, s'il fait beau, mes volets ont beau être hermétiquement fermés, mes yeux peuvent être clos. Une crise terrible causée précisément par le beau temps, par une jolie brume mêlée de soleil qui me fait râler, peut m'ôter, à force de souffrance, presque à la connaissance. M'ôter toute possibilité de parler, je ne peux plus rien dire, je ne pense plus à rien, même le désir que la pluie mette fin à ma crise, je n'ai plus la force de me le formuler. Alors, dans ce grand silence de tout que domine le bruit de mes râles, j'entends, tout au fond de moi, une petite voix gaie qui dit « Il fait beau, il fait beau !» Et des larmes de souffrance me tombent des yeux. Je ne peux pas parler. Mais si je pouvais retrouver un instant le souffle, je chanterais.